Les outsiders étaient à l'honneur ce 14 avril sur l'hippodrome de Bigoulia où deux épreuves ont été remportées par des pilotes de plus de 60 ans qui n'avaient a priori pas vraiment de première chance. Premier outsider du jour, Yves de Corte en rouge et blanc qui s'impose avec l'inédite Donna Macarena. À 62 ans, le jockey ne s'était plus imposé depuis 1999. Il a su donner un parcours sage à sa pouliche et garder une pointe de vitesse pour la fin et sans forcer. Je peux surtout féliciter Cyril et Madame Bia pour m'avoir fait confiance pour cette jument que je commençais à travailler depuis le mois de janvier sous les ordres de Cyril. Et ça a été un plaisir pour moi parce que ça faisait longtemps que je n'avais pas eu l'occasion de pouvoir monter des chevaux qui sont de valeur, quoi. Donc ça a été un plaisir immense pour moi et surtout pour l'écurie. Parce que d'habitude je monte surtout des chevaux plutôt difficiles. Des chevaux style qui partent pas ou alors qui, comme ils disent, des ratamarres. Mais pour moi, le métier, c'est les chevaux. Et aujourd'hui, la jument m'a fait très plaisir. Le travail paye. Alors, je suis, comparé pour la Corse, je suis le plus vieux jeune jockey de Corse. Dans la deuxième épreuve, réservée aux 4 et 5 ans de l'élevage insulaire, c'est la Casaroli Timea, en rouge et vert, qui s'impose après avoir galopé à flanc de la leader Fiacula pendant le parcours et devant sa compagne de couleur, Unaltaloon. L'inédite Mundafa, en casaque jaune d'Antoine Paoletti, avait fort à faire face à des concurrents d'expérience, mais elle se comporte plaisamment. Fiacula restera tête et corde jusqu'au dernier tour, où Timea vient prendre l'avantage dans la ligne d'en face et ne sera plus rattrapé. Hydromel fait un bout dans le dernier virage, mais ne peut que conserver la deuxième place à plusieurs longueurs. Unaltaloon a fini fort troisième devant Mundafa, qui se comporte bien. Autre outsider du jour, Baccarat du Narval et sa casaque rouge et blanc qui remporte la quatrième à plus de 30 contre 1. Parti au premier poteau avec Big Match et Bobby Debo, ce dernier prend rapidement le relais en tête. Ingrid Messmaker place alors Baccarat du Narval à la corde en retrait des leaders pour laisser les bons s'affronter devant. Car l'opposition était relevée avec en vedette Allegro Nonantais pour la casaque rouge et jaune de Serena Monti et son compagnon de couleur Vivaldi du Vivro. Ils trotteront tout le parcours avec les animateurs Bobby Debo et Big Match. Mais dans le dernier virage, Allegro Nonantais passe à l'attaque et Big Match résiste bien. Quand le peloton se déploie, Baccarat du Narval est encore enfermé à la corde, mais à mi-ligne droite, Ingrid Messmaker contourne Allegro Nonantais par l'extérieur et s'engouffre dans un passage. Son partenaire passe alors la vitesse et vient l'emporter d'une demi-longueur devant Verdi du Châtelet et Vivaldi du Vivro. Le match du jour a bien eu lieu dans la 6e entre Funchal du Pecos en rouge et bleu pour Gilles Lec et Ryan El Sol en noir et bleu pour Ange Tramogne. Il a toutefois été arbitré par Milady de Lastrée et la casaque blanche de Christian Barzalone. Parti en tête comme à son habitude, Funchal du Pecos n'a pas laissé la moindre chance à ses adversaires, bien qu'ils aient toutefois pu se faire quelques illusions. Le gris joyeux de Bersac tout d'abord, que Xavier Bergeron a eu du mal à détendre. Conquise, ensuite, en bleu et jaune, venu plusieurs fois galoper en léger retrait. Mais Joyeux de Bersac finit par se détendre et galoper en épaisseur, aux côtés de Ryan El Sol, resté calme à la corde. Son propriétaire, qui vise les grands prix, voulait qu'elle fasse une rentrée sans lui donner de gros combats. Mais dans le dernier virage, les trois meilleurs se détachent, alors que Milady de Lastrée est encore hors champ. À mi-ligne droite, la jument bête trouve son action en pleine piste et vient arracher la deuxième place à Ryan El Sol. Dans la dernière, prix Antoine Gandolf, c'est un duo inattendu qui a formé le couplet gagnant avec Dream à l'Olivry, casaque à damier d'Angemont et Dandy du Padouing, casaque rouge et blanc de Jean-Jacques Fiesque. Lui aussi drivé par Ingrid Messmaker, Dandy du Padouing n'a pas eu la chance de courir caché comme son compagnon de couleur dans la quatrième. Le 6 ans de Jean-Jacques Fiesque qui a dû attendre le deuxième tour pour que Coquin du Houlet vienne à ses côtés avant de fauter dans la ligne droite. Le bai d'Antoine Raffine y retentera l'offensive dans le dernier tournant, puis sera relayé par ses compagnons de casaque, Destin d'Ocagne et Doviu Vizet. Mais c'est finalement Dream à l'Olivry qui viendra mettre tout le monde d'accord à la surprise générale et dans une belle accélération. Dandy du Padouing résiste bien et Doviu Vizet conserve la troisième place.